Hit that jab, Jack. Put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand. Hit that jab, Jack. Put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time. Shake your hand. Svo ég segi að ég kom með hérna lista fyrir þig. Já. Þannig að ég skoða hann á mér. Það var ekki. Það var ekki eftir það. Nei, takk að hérna ekki svona. Byrja, ég ætla að koma meira, það er aðeins meira. Sjá, það er örlítið meira hérna. Sjá, þú getur skoða það, ætla ekki að gera það fyrir mánudaginn. Jæja, ég bara reyni að vera svona til. Hvað er að segja svona tvö ykkur? Já, þú verður bara að gera það svona. Sorry. Hvað væru á mig? Er þú frábær? Ég fer, þú reddar þessu. Já. Ha, ok. Já. Bless. Ekki tilbúin til að vera hérna? No shit. Það er að dansa. Good day! Nú er snett að dansa. Jú, þú getur náð í fassi. Þetta er þú. Nei, það finnst mér ekki. Nú. Eru þið ekki alltaf frá að náðu bókina? Eða ekki. Ha? Neiður og Símar? Neiður? Æskar minn. Neiður! Hættu þessu, krakki. I'm gonna go to in sort of spotlight. Yes, but first some jokes. How can I do it? Because it's weekend. Has anyone started the news of the week? No. Would you care to come up and read it? Please? No. Okay, I'll just go Google something. Ég veit hvað, skilst þú kennar ekki bara nei, þú veist það einhvern veginn hafa þetta. Ég fann góða sögu. Nei, hann var einhvern veginn. Það er eins og maður, þegar ég, það er eins og maður, sem var að rúla sér, hann hoppaði, brýtt bá vætnuna sér. Já, hérna kemur einn létt, en léttur og margóð þú brandar í. Hann er svona, it's a bottom man, who just on the screen. En hann sá! Óli, hvað er... Geð menn ég ekki hafa hann á þetta tíma. Góðan daginn, krakkar minn, hvað segir þetta? Það er brentin í eftir? Æ, ég get ofað sem þetta er gaman. Komið svo, ég er þetta rétt í eftir, tína, tína, tína. Tína eitthvað grasvust. Nei, ég vil ekki tæma svona. Júftir, blóm. Er þetta bara til blóm að steppa? Af hverju ertu svona hress, við erum bara tína blóm. Út, vil ég ekki fara út? Og það er bara til einn tíma þetta grasi og það er hans. Er það hast? Nei, nei, já, það er hastið reynt og að tegna, þannig, líka á sóli og svona, drífið ykkur núna. Því ég er líka svo ægilega blóm að steppa. Drífið ykkur. Ég með boka á okkar, tilbúin. Óli mig, komdu núna, elskan mín. Nei, það er nú bara að skjóða hérna. Vaknaðu. Og ég þurfa að hvernig kalla á þér. Nei. Nú er það að hafa kjartinu. Nei, því miður. Hvað, þau eru tína blóm? Þú voru kannski með tíu þessi blómastur á hverju dag? Var tína blóm.
Heimsbyggi. Heimsbyggi krakkar. Af hverju drakkur svona ekki mjölk? Kom og krakkar, svara. Sko. Svo voru sterkar og góð. Já, þú. Sko, ég held að það sé út af því að það er maður lítill að segja fyrir það. Drekki hjálpaður við veginn sterkari eitthvað svona rugl. Já. Það út af því, ég veist, við verjum svo drekki hjálpað og við hættum ekki að drekka það, þannig að... En það sé, hvernig að það er kýrnum í yfir þegar bara takkjum við oftir að frá þeim? Ha? Sara, koma svo þegi. Benni, við tala ekki. Já, hvernig myndir líka, Það er eitthvað við hálsa eftir þeirra. Það er dýrnum tími. Það er það að hóttinu. Ég ætla að hóttinu. Kaka, ég nefn ekki eða mínum tíma í þetta. Ha? Hvað er þetta að tala? Það Smá grín. Við verðum bara að taka það fram að þessi myndur er sýnd á DSTV í 3 ár.